surek dalam tangih. Untuak mamak kami di rantau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang tahormat Mamak Da di rantau. Nan patamo-tamo bana, kami sakaluarga di kampuang mandoakan, samoga Mamak lai sihat-sihat sajo di parantauan. Kaduo, samoga Mamak jo mintuo, sarato anak-anak, sanantiasa tabarkati jo rasaki nan halalan toyiban. Sabalunnyo kanakan mintak maaf, jikok dalam surek nan ko ado kato nan indak batampek e. Samato-mato bukan dek kanakan sok santiang atau pandai maaja Mamak. Sungguah, Mak, iko justru dek sayang jo hormaik ka Mamak kanduang. Mak, dunia kini yolah tabaliak edong rasoe. Sagalo nan patuik jo nan biaso, kini lah ndak buliah lai. Kok tagalah gayo kito bakumpua basasamo. Kini nampak e, nan bantuak tu ndak mungkin juo samantaro ko. Alangkah ibo hati kami di kampuang. Sakali satahun anduang basobok mamak jo mintuo, sarato cucu-cucue nan dari mamaknye. Kini tahalang dek korona ko, Mak. Pun awak salaku kanakan kasayangan mamak, sambuah sangaik nan handak kanakan caritoan. Nan ka kanakan laporkan, nan ka kanakan kadukan ka mamak. Tapi alah jo iko pandangaran, awak ndak tega mamak manampuah resiko doh, Mak. Mak, Allah Subhanahu wa Ta'ala supo nan mamak ajakan. Tarnyato iyo maha adil, Mak. Di baliak kasulitan iduik kini, taraso bana baso lah lamo kami ndak manganali umah surang lai doh. Dek tatahan di rumah, paruik tahu jo antok nan tabuak, jo paran nan labuak, atau dindiangnyo nan lah rangkah. Iko wakatunyo bagi kami mamaelok-i umah, tamasuak umah tuo kito, Mak. Mamak nan alah maajakan kabake kami, baso iduik ko musti basaba. Satiok musibah jo cobaan, pasti ado hikmahnyo. Awak yakin, jikok mamak tapaso ndak pulang tahun ko, ado lo nan labiah ancak sadang disiapkan nan kuaso bakeh kito, Mak. Mak, kampuang kito kini sadang dalam kondisi bakacamehan. Awak yakin bana, ka ado lo mamak jo dunsanak-dunsanak kito di parantauan. Tapi, Mak, jikoknyo awak tapacik di budayo, takana bana dek kanakan pituah amak nan lah amak pasai, nan lah amak tanamkan ka hati kami. Kito harus ingek sabalun kanai, kulimek sabalun abih. Sadang ado jan dimakan, lah abih baru dimakan. Itulah nan kami usahokan kini, Mak. Abak, amak, anduang, mamak-mamak di kampuang, Bi kasusahan mancari ka balai, ka ladang, atau ka kantua. Mako kami tapaso baimaik-imaik, Mak. Pakian mamak nan antalah badaso. Kini lah suwe, baiak kami tagino. Antah juo alo mamak mungkin manyambuik iduik di rantau. Dek itu mako kami pado-padoan hasil ladang jo sawah kito, Mak. Mamak ndak usah cameh, Mak. Tanah di kampuang lai bisa juo maagiah ubi. Sawah lai juo maagiah padi. Di tabek lauak kito baranak pinak, Mak. Nan tapikia malah mamak diingin. Mamak nan tiok pulang mancaritoan kisah pajuangan di rantau. Kami harokkan tatauik basumangek dalam bausaho. Tiok ari barita masalah sansai ekonomi di parantauan, mambuek anduang baibo hati, Mak. Tapi, anduang acok mangecek ka kami. Mamak ang urang santiang. Ndak ka pernah gai inyo mambuek sansai ka kampuang doh. Sapaik-paik iduik di rantau, tahu caro bamiak aia. Sainggo ndak usuah ati kito mancaliak e pulang doh. Akah tu lah handak e kalau kalian lah gadang-gadang. Jan mausuahan ati induak kalian ne e. Itu kato anduang, Mak. Mak, jikok sakironyo di baliak musibah ko ado hikmah, mako kami harokkan hikmah paliang gadang kami tibo ka mamak handak e. Sado doa kami untuak mamak juo. Kok tantangan kami, bialah dikayuah bara takao. Insyaallah, Tuhan lai ndak ka sio-sio doh, Mak. Samoga Mak paham jo isi hati kanakan ko. Baangkek jari nan sapuluah, batakuakan kapalo ka bumi. Mohon ampun kanakan jikok salah panyampaian. Kanakan mamak sikolahkan supayo mangarati parkambangan zaman. Dek lai sangenek mangarati tu lah, mako bana ko kanakan banahan. Salam ka pakiah mintuo jo adiak kakak kami di Ingkin, Mak. Bialah rindu ko dipataba dulu kini. Rayuak di baliak, pasti ado kabahagiaan pabilo mamak pulang. Dan handak e, Allah Subhanahu wa Ta'ala mapapanjang umua kito sadoe, sainggo e ado pulo baliak maso kito basamo-samo jo rayo nan tarala. Salam rindu kanakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.